Ib tsoom phooj ywg na, qhia rau nej paub tias peb pab kwv tij no peb tuaj xov laj kab nyuj, xov laj kab nyuj nyob rau puag teb chaws Xeev Khuam, mas pos huab kawg kiag lawm. Peb tuaj pw ntawm peb lub tsev no peb nyuam qhuav tuaj ua xwb na. Peb tuaj pw no peb mus phua ncej laj kab ua laj kab tshav nyuj. Peb lub neej Hmoob ces li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Nqa txuas nqa taus, ev phom ev hnab ev ub ev no, tuaj pw puag pem tej tshav nyuj pos huab nti li no na. Tej txaj chaw ces zoo li no xwb na. No no tag zog qhov cub mas tej pawg taws xwb. Peb mus txiav ncej laj kab, phua ncej laj kab, nqa nyuag ub nyuag no nyuag cav, nri nri nraus nraus li ntag na. Ib tsoom phooj ywg, lub neej Hmoob ces tsis ua no ces ib chim yuav tsis laib noj, es ua li no thiaj li muaj noj muaj haus. Tsis ua ces tsis muaj noj muaj haus. Puag thaum ub kuv yeej hais tias kav liam, tsis ua tshav nyuj tej li, kuv nyob nram nroog ces kuv mus ua qhev noj xwb, tab sis mas yuav tsis txog twg na ib tsoom phooj ywg na. Yog li no kuv thiaj coj kuv ob tug kwv no peb tuaj phua ncej laj kab, peb yuav xov lub tshav nyuj ntawm no na. Xov lub tshav nyuj no thiab zaj ntawm peb phua uas peb phua tib pliag no tau tsheej pawg qhov no na. Kuj yog tawg zoo tas zog, tsis yog li mas tsis laib na. Xuas tej tug tsua loj loj, pov thawj loj loj li no phua mas thiaj li tawg xwb nkaus ntag na tsoom phooj ywg na. Tsis yog li mas tsis laib na. Peb tsom cov plawv ntoo phua xwb, cov no mas ib tug ncej no pab mam li 10 xyoo nqis los hauv no na, cov ncej no na. Twg xav tau hu xov tooj peb phua rau nws na. Rau qhov no ces zaj peb phua no lawm nrad na, peb cuv paj xoom peb yuav ua zaj no ua tiaj ua liaj na tsoom phooj ywg na. Niaj hnub luaj teb li no xwb yuav mus tsis taus na, peb yuav tuag tshaib na. Tom ntej no peb tsis muaj chaw ua noj ua haus li, luag mab luag suav. Yog li no kuv thiaj pha ob tug kwv no peb tuaj phua ncej laj kab, xov lub tshav nyuj no thiab yuav xov tej quav nplej tej tiaj no peb yuav tso dej los ua liaj na, lub neej tom ntej no thiaj tsis txom nyem na. Tom ntej no twg twg luaj teb qhov twg ces lawv muab coj mus kaw lawm xwb na. Lawv tsis pub ntov hav zoov luaj teb lawm na tsoom phooj ywg na. Yog li no peb thiaj li tuaj npaj ua tshav nyuj, yuav xov yuav ua liaj ua teb kom khoo thij na. Qhov no mas txua cov tsuas no mas, Hmoob lub neej mas txua cov tsuas no mam li coj mus phua thiaj li tawg na. Yog tsis muaj cov tsuas no ces tsis tau li ntag na. Phua ntoo phua ncej laj kab xab maim peb phua los ua vaj ua tsev nyob mas phua li no xwb na. Cav thas xab maim pem toj siab ces li no xwb na. Peb lub cav thas xab maim toj siab ces li no xwb na tsoom phooj ywg na. Phua tej yam loj loj no nej ntsia plawv liab plaim no xwb. Maib duj toj siab na cov no na. Peb phua coj mus ua ncej laj kab, xov tshav nyuj, xov liaj xov teb, xiam phaj xim ua yus teej yus tug, yus tej me tub me nyuam thiaj tsis txom nyem lub neej tom ntej na. Ib tsam ib nyuag luaj qhov twg ces lawv hais kiag nais npab ces coj yus mus nyob noj mov loos, ces yuav tau ua li no lub neej tom ntej thiaj li tsis txom nyem. Thaum ub kuv kuj xav tias kuv ua kas npauj kos noj xwb los tau tab sis mas nws yuav tsis laib na, xav mus xav los ces yus tsis muaj ib daim liaj daim teb khov kho ces tsis tau na ib tsoom phooj ywg na. Haib mus no lawm peb phua na.